Bonzour, Annabelle. Wi, Ram. Sa fer katriem fwa mo pe sonn Radio One. Wi. E mo pa kone, mo pa kapav konte konbien fwa mo'nn al get misie Danny Boujoari. Sa enn kou la, personn pa pe kapav regle mo problem. Ki ou problem? Rapidman, nou tann. Mo problem ena erer lor mo nom. Wi. Rang Balou, zot met enn U, kot zot ti enn O, zot met enn U. Kalkil ou, depi 1934, mo papa servi sa nom la. Sa nom la, wi. Aster, zis mwa, sa enn kou la mwa Marsis inn vinn lor la. Aster, zot dir mwa koumsa, misie Ayen, misie Boujoari, personn pa pe kapav fer nanye. Wi. Zot dir mwa al sanz nom. Aster, bann la fer erer, mwa, mo bizin pey 1100 roupi pou sanz nom. Me li pa posib. Enn. Deziem zafer, mo papa li atake. Wi. Li gagn konzestion. Mo'nn fer demars Rosil pou bann la vinn lamezon pou tire, parski li pa kapav marse. Sa fer 3 mwa ki nou pe atann. Zame bann la vini. Alor, enn ti moman, nou ena zisteman, non, zafer, mo sekou. Wi. Aster, mo poz enn kestion. Si mo tir mo kart idantite la, eski zot dir sanz nom? Sa pou al lakour, tou sa. Eski apartir le 30 septam, zot pou donn mwa enn pas ki mo pou al labank, ouswa mo pou al MPF, sa pou reprezante ki komkwa mo fer enn demars pou soz, parski si zot pou trouv mo vie kart idantite, mo pou fer. Alor, nou ena misie Boujoari an lign ki mie plase pou rann nou enn repons. Wi. Oui, Dani, on vous écoute. Bonjour. Bon, effectivement, le monsieur, effectivement, c'est vrai qu'il y a une... Ou konn so problem? Bien sûr, mo konn so problem, bien sûr. Moi, toultan, kouma intervenir à la radio, bien sûr. Wi. Nou, bien sûr, bann ofisie leta sivil, bien sûr, nou travay dapre lalwa. Wi. Dapre le Civil Status Act, ki sorti an 81, hein. Wi. Bien sûr, et que, bien sûr, nou travay dapre bann rezis orizinal ki de lepok, hein, au moment de l'enregistrement de la naissance. Maintenant, bien sûr, si par malchance, hein, bien sûr, si ena enn erer inn glise quelque part, ou bien sûr, si nou pa kone au moment de l'enregistrement ki finn arive ant lofisie et les parents. Wi. Parski, autrefois, dans le passé, avant 81, koumsi kan tou bann dimoun ti pe deklar lanesans de lor zanfan, ti zis verbal sa, pa ti ena okenn prezantasion bann dokiman ofisiel kouma aster. Ti pe ekrir, zis ti pe ekrir, e bien sûr, ti ena osi laspe fonetik. Wi. Fonetik ki ti an ze. Bon, bien sûr, pou le ka de misie, bien sûr, kan li finn vinn get nou, bien sûr, nou finn konsey li ki, bien sûr, se la fason ki nou kapav koriz so erer, se bon, bien sûr, li pas par lakour. Me eski li pou bizin pey sa 1100 roupi la, kouma zot pe dir, parski l'erreur ne vient pas de lui? Bien sûr, bien sûr, bien sûr, l'erreur ne vient pas de lui, bien sûr, et actuellement, à ce jour, bien sûr, nou ena lalwa ki nou bizin respekte. Nou bizin respekte parski, bien sûr, personn pa pou kapav devie lalwa, parski bann gid, hein, à ce jour, lalwa li dir sa, ki, bien sûr, si ena bann erer dan bann dokiman leta sivil, hein, ena enn fre a peye, hein. Donk, sa ve dir, seki mo pe konpran bien, seki tou dimoun pe konpran la, misie Boujoari. Alor, dizon, mwa, mo vini, mo vinn fer mo lak de nesans oubien mo kart didantite, zot mal ekrir nom Annabelle, dan mo nom pena de N, ena enn sel N, e zot, zot met de N laba. Alor, lerer finn fer par sa ofisie ki pe fer mo kart didantite la oubien mo lak de nesans. E la, mwa, mo bizin tir kas dan mo pos, mwa al peye. Bon, bien sûr, bien sûr, sa enn ka an partikilier, parski nou, nou pa kone au moment de l'enregistrement, par exemple, Annabelle. Parski petet, au moment de l'enregistrement, par exemple, si nou pran, par exemple, le nom d'Annabelle mem, tou depan si le paran mem, li dir lofisie, ok, nou, olie, ok, pa met de N, met enn sel N. Sa, li kapav enn senario. Wi. Enn senario kouma l'enregistrement inn pase dan le pase. Me selman, seki nou pe fer, bien sûr, seki nou pe fer, bien sûr, mem avek le proze didantite, wi, hein, bien sûr, nou pe remarke ki aster, nou pe trouve ena boukou bann ka kot bann dimoun, zot kopi personel diferan avek le rezis. Voilà. Le rezis. Seki nou pe fer, nou fer bann dimoun la, koumsi ranpli enn form o nivo leta sivil. Limem li ranpli. Limem li ranpli, koumsi la, nou, leta sivil, li azir kouma enn proxy. Hein, koumsi, kouma dir, pou evit bann erer. Bann erer. La, seki nou fer, nou, la, nou avoy sa bann dokiman lakour. Dakor. E bien sûr ki vwala, ki lapersonn, ki, bien sûr, li penalize parski ki fer, akoz bann erer dan bann nom, li pa pe kapav. Me mintnan, misie Boujoari, dan enn lot ka de figir, mo'nn ranpli sa bann form la, mwa, letan mo'nn vinn leta sivil, mo'nn met enn sel N dan mo nom lor sa form la, ou Ofisie la, li, li pe get lor sa form la mem la, li, hein. Li pe ekrir, me lor so ordinater, lor mo kart, li al met de N. Eski dan sa ka la, mo pou bizin al peye mem, oubien lerer li vinn de lofisie, pwiski mwa lor mo... Ne pa fer sa o azar koumsa. Ah ouais. Enn falsifikasion. Parski, biensir, lefet ki, la, biensir, parfwa nou bizin deplase, nou vini, biensir, nou fer par lokalite. Koumsi nou pe trouve si, biensir, ena de, koumsi ena enn dizenn, kinzenn de mezon dan, koumsi pros de lamezon. Lerla zot koumans. La, li koumans fer sa. Koumsi, biensir, li fer enn servis efisiansi. Alors là, merci beaucoup, ne raccrochez pas, on va retrouver Edley à Beau-Bassin. Edley, bonjour. Allô, oui, bonjour, Annabelle. Oui, bonjour, Edley. Bonjour. E mwa, mo problem, se ki dimans, mo al fer mo kart idantite. Apre 2 er tan, kouma tou dimoun ki finn pase. Ah oui. La, mo ariv, Ou al la dernie minit, akoz sa, ou bizin atann tou sa letan la, Edley. Non, me ena tou dimoun dan latant, nou tou ki atann parey, desizion lakour, tou sa la, bon, oui. Nanye. Letan sa, kan mo fini arive, se vremem pa gagn okenn ransegnman. Sa ordinater pena nanye lor mo nom. Ah. Ok. Bon, an prinsip, ena enn ofisie leta sivil ki permanan avek zot. Mo krwar bann la pa vini sa zour la, zot dir mwa revini lindi. Mo revini lindi. Right? Mo vini lindi, mo repas enn tan ankor zot, rode, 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 pa gagne. La, misie la donn mwa enn ti papie, dir mwa, al zwenn tel ofisie dan rezistrar Emmanuel Anquetil. Ok, kan mo ale laba osi, mo zwenn misie ki bizin. Oui. Mo refer enn tan, al rode, al dosie, al revir tou dosie, pa gagn nanye ankor. Pena nanye lor mwa. Pourtan, mo ena mo akt de nesans, mo ena mo kart idantite avek mwa la. Right. Li dir mwa, retourn Beau-Bassin aster. Oui. Retourn Beau-Bassin. Bon, lerla misie la dir mwa, sa lepok la, leta sivil ti brile. Dakor. Leta sivil Beau-Bassin ti brile. Right. La, tou inn perdi. Sipoze dosie inn perdi, zot dosie inn perdi la. Right. Dir mwa retourn Beau-Bassin. Dir misie la rode, bizin gagn sa dan liv laba. Mo dir li non, me laba deza ale, dir mwa pena. Dir mwa non, li oblize rode. Bizin ena sa. Pa fer nanye. Mo retourn Beau-Bassin, misie la osi rode ankor. Li amenn tou liv ki ena. Li al montre mwa so bann liv ki, so bann liv dese, ki maryaz, ki nesans. Li koumans apartir zilie, apartir zilie. Oui. Apre mwa, mo ne an 68. Mo al deklare an 69 zanvie, li pena sa bann dosie la ditou. Alor, enn ti moman, nou pou get avek misie Boudjari ki kapav fer. Lerla li dir mwa, ekoute bien, lerla li dir mwa, la mo bizin pas lakour aster. Ou davre, mo fer bann demars. Me li pa posib. Wi, ou pou bizin tir kas dan ou pos, sertennman. Mwa, mo bizin lot zafer ankor, Annabelle. Me mwa, mo frer ne an 67. An 67, li ne. Me sa bann liv ki zot fer anrezistreman la, zot gard sa pandan 10 an apepre sa. Wi. Me mo frer, kouma li fini fer so kart didantite, li 67 pou vinn 68. Alor, pa rakrose, les nou les misie Danny Boudjari explik lor la enn ti kou. Danny? Dakor. Bon, bien sûr. Bon, effectivement, bien sûr, dans les années 60, 68, 69, bon, effectivement, leta sivil de Beau-Bassin, bon, ti sou lapar leflam, hein. Bien sûr, le biro ti konpletman detri. E an mem tan osi, tou bann rezis ti antomatik, konpletman detri, bien sûr. Bon, mintnan, bien sûr, si lapersonn, li, mintnan, li deza ena so kopi personel avek li ki kole dan lamezon, seki mo pou demann li enbleman, bien sûr, si li kapav revinn a Port-Louis, li vinn get mwa. Ah wi. Li vinn get mwa personelman, touzour, se enn eta sivil. Kan li kapav vinn get ou, misie Boudjari? Bon, bien sûr, bien sûr, le misie, bien sûr, li, mo panse li inpasian, li gagn so kart. Bien sûr, seki li kapav fer, si li kapav vini mem azordi, mem demin matin. Wi. Koumsa, bien sûr, la, nou asiz ansam, la, nou pou ed li dan les meilleures conditions. Dakor. Edley, donk, wi, kan eski ou kapav get misie Boudjari? Azordi ou demin? Plito demin, nou met li pou demin. Se sera pour demain. C'est pas un problème. E touzour Emmanuel Anquetil? Oui, venez me voir, venez me voir, monsieur. Monsieur, vous êtes monsieur? Harry Boudjari. Harry Boudjari. Alors, on va prendre rapidement un autre appel avant une page de pub. On va retrouver Nourjahan à Rose-Hill. Nourjahan, en bref, racontez vite, vite ki problem ou pe gagne. Bonjour, bonjour. Bonjour. En fait, mon problème, c'est kan mo al tir mo kart didantite, mo marye sivilman, mwa. Me kan mo ariv laba, letan bann la tap mo nom, zot dir mwa mo touzour selibater. Dakor. Me mo ansien kart didantite, li lor mo nom madam. Mo montre zot ki mo ena enn kart didantite lor nom madam. Ok. Me la, kan zot inn tap lor computer, zot inn refize donn mwa enn kart didantite lor nom madam. Zot inn donn mwa enn kart didantite koumsi selibater lor nom zenn fi. Me sa le problem, e letan mo montre zot mo lakt de nesans, se a se moman la ki zot inn montre mwa lor mo lakt de nesans, pena mo nimero kart didantite, ena enn lot nimero kart didantite lor mo lakt de nesans. Dakor, misie Boudjari? Bien sûr, bon, bien sûr, la première carte d'identité que la dame inn gagne dans le passé, me sa ti fer, bien sûr, manuellement, hein, parski lontan pa ti ena ordinater. Bien sir, avek le proze de la kart didantite, bien sir, leta sivil osi, li pe met so baz de done azour, hein. Li servi enn term ki apel le term cleansing. Bon, mintnan, bien sir, si madam, so premie kart ti lor nom madam, lozikman, bien sir parlan, li bizin gagn so kart parey, hein, li bizin gagn so kart lor nom madam mem. Seki mo konsey lapersonn, bien sir, si li kapav vinn Port Louis, li vinn Port Louis, bien sir, li aport tou so bann dokiman, so akt de nesans, akt de maryaz, nou pou verifie le sistem korekteman, nou pou fer lezamannman ki fo, e la, nou pou fer madam la refer so kart, hein, san fre siplemanter, madam. Très bien, merci beaucoup, Noorjahan. Monsieur Danny Boodjari, ne raccrochez pas. Nous approchons à une page publicitaire. Radio 1.